Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Gambok, Kabupaten Sijunjuang, dan mudah-mudahan ado kaajaran bisa mahibur hati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Ha, soro. Ha. Ya, ya. Ah, tu wah! Oi! Wah, bailau kuro! Oi! Iyoi! Antah ka rami binatang! Lai, lai, oi! Batau, batau, oi! Oh, nampak nyo di sinan. Ka ateh painyo sanak. Ka ateh painyo sanak. Batau, batau, oi! Ih, jan bacakak. Lalai tak, ko nyan sian bacakak. Ai, ragu, oi. Antah ka rami binatang. Antah ka rami soro, oi. Ha, saro, mari. Ha. Lai sanak. Latihan dek, ya. Partamo di bawah bayuang, ya. Kapeh. Alo, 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 alo. Oi! Ulang baliak, saro, ulang! Oi! Oi, kandiak banyak, oi! Kandiak banyak! Lamak kajaran. Sabalik, sanak, sabalik. Bato-bato! Oi! Oi! Elok, elok, sorok, elok. Bato-bato! Oi! Ih, banyak kandiak. Ko lah jam 1 ari, alun nyo pulang soro kali dah. Lakeh soro! Ndak lah. Hei, taruihlah. Carilah. Saro! Ha. Ndak, ndak marilah. Ha. Ha, oke. Kok ndak mari. Ha. Oke lah. Ha. Wah. Kajaran, nah. Hei. Buka lah, Anjang, hei. Kak, kak, kak. Bang, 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 bang. Ko suaro Anjang kaja, kuah. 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 Tu, tu, tu. Wah, wah. Eh, kuah, taruih. Taruih. Taruih, taruih. Apa, apa, lupa, lupa, lupa. Itu ah. Wah, taruih, taruih. Taruih, taruih, taruih. Taruih. Itu ah. Hah? Bing, ciek lamak saranjang bawah, ciek dan. Kabek, di siko, kabek, ah. Ka bawah, ka bawah, ka bawah. Capek, ka bawah. Capek. Ndak, ndak, kamari, kamari. Kamari, kamari. Ani, angkek lah. Ani, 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 ani. Oh, ka bawah, ka bawah. Ka bawah, ka bawah, ka bawah. Ani, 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 ani. Halus. Wai. Saniang, saniang, saniang. Saniang, saniang. Aniang salah. Bang, kuah. Nih, lamak sarawa anjiang lai. Malinteh lah tarang, wah. Dekat dia, dekat, dekat, dekat. Ya, dekat lah. Kajaran udah putar dalam seru. Dia lamak dia, dia. Kita putar sikua sajo. Anjiang mak di ma? Ya, salah. Kalau kak? Ndak, ndak, ndak usah. Oi. Mak lah, mak. Ndak. Kabutan ko. Cak nyawa yang gadang tu. Iyo, urang tantu lari-lari lah. Kayo bana. Oh lah. Pacik ka tali roket, cubo roket kabek tadi. Kena janjian dulu, Mak. Aduh, aduh, aduh. Oh, lapeh bawah. Lawan, bawah. Dah malawan dah, bawah. Taruih! Eh, ndak jebol, betul. Oh, lai jebol, betul. Itu baru dulu, eh. Kaca! Ulang dia. Ya. Ah, tadi manuang-manuang ndak dapek kajaran, kini kan tapaso lai di. Ah, tapaso di kan. Gua lah kapalo dogo lah, bangka lah cair dah. Ya. Ah, kini bah, sabana pasai di kan. Salain namo meriah Mak Bangkeh tahu. Mantap. Tadi wak kareh arang jo. Mak Bangkeh ni turun ciliang nanti, ah. Ah, kamari ya, cek Mak Bangkeh, wak ndak mion Mak Bangkeh dah kan. Kuah nogo caliak lah cair palo kuah. Ha. Baleno nogo, luko-luko kaniang dah. Ha, Ming. Ming. Ha. Ah, taranak alun tibo sikua lah ya. Kaba liak taranak. Ah, mudah-mudahan samo lah jo apo nah, jo taranak Mak Bangkeh tadi. Tadi putiah lah bibia Mak Bangkeh tadi, taranak baru. Ko ari lah sanjo, Mak. Iyo. Ah, sudahlah balang murai sakik lo. Ah, dapek diambiak lah taranak baru ketek sakadang tinju kapalonyo. Ah, cameh lah jantuang Mak Bangkeh nyo tadi. Ah, lai ya babaliaknyo anjiang mi yo lah talambek pulang. Taranak dah baliak siko ari lah sanjo. Bilo paralu samo mamalam kito siko. Kan kito sadanciang bak basi, ya, saciok bak ayam, sakabek bak sapu. Ah, jadi kini lambek bana pulangnyo, kito tunggu samo-samo. Bilo paralu malam mak di siko manunggunyo. Ha. Sudah cameh putiah bibianyo. Ha. Ah, putiah bibianyo nunggu taranak. Ha. Ah. Jadi, arti katonyo tantang film kito kini yo. Oh, antah sakik, antah cubadak, ramo-ramo bacamin aia, kok ado nan sasek, kato-kato jo tingkah awak, tolong maafkan dalam hati. Kok ado jarum nan patah, usah disimpan dalam peti. Kok ado kato-kato Mak Bangkeh nan salah, usah disimpan dalam ati, sanak oi. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Yo, dunsanak, seandainyo adegan Mak Bangkeh tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.